Bebas pada engkasi riolo aliberta. Iya Muhammad Fadil Zakwan Burja mamminasa palettukki kareba lao rikeng. Massenang matangkale biasa dipegau di SMP Negeri 2 Maros. Ri lingkungan lapangan upacarae SMP Negeri 2 Maros. Iya maelo terangkangki makkokkoe, iya manaritu SKJ kelas 2. Iya dilaksanakan matteru setiap esso Juma sesuai jadwalna SKJ. Dipammulai naritu tette 7 lette tettu 9. Senama iye ripegau marasehatki watangkalewe sekaligus ilati siswa-siswi SMP Negeri 2 Maros. Iyanae kareba upalettukki makkokkoengeng. Iya Muhammad Fadil Zakwan Burja. Melau riolo aliberetta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salama tappada salama.